Si Henry M. ang bida dyan. VP Henry Maceda. Siya ang the best, warang iba. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinky on. Tutok lang sa DCGB, basta banggi. magkape kita With DP Henry nganing happy. Again. Henry M. In the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinky on. Tutok lang sa DCGB, basta banggi. Kan DCGB, Come on. Again. Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Impormasyon, Consuelo Barreta, sa DCGB makukuha. isyong seryoso. So kaduratan, si Henry M. ang bida dyan. Henry Maceda, Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinky on. Tutok lang sa DCGB, basta banggi. Yo. Come on. Yan. Ayos, Very good. Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinky on. Tutok lang sa DCGB, basta banggi. Kan DCGB, Henry M. in the morning, Henry M. in the morning. Ay! Nangyari sa mga baka. Napindot. Sorry. Hi! Hello! Hi! Lunes, kapatid! Lunes na Lunes! Magandang umaga, mga empleyado, asin mga empleyada. Magandang morning! Hi! Kasabay niya to, mga tugang sa technical department, si Chief Tick Romero Tanay, si Reverendo Bonjing Tanay, kasabay-sabay kay Father Momoy. Yun na, si Jing. Yun na ini. Reverend Bonjing Tanay. Sa newsroom, News Manager Mar de la Cruz. Good morning na Pilipinas. Kumusta po kita ka, boss? Smile. God is good all the time. Sabi ni Pading Ray Romero, talinghaga 19:13 hanggang 14. Ang aking lulong nagdadaranin karatan sa iyang ama. An madaldal na agom, gari oran na day naguuntok. Siring man na mamana sa mga magurang anharong asin kayamanan. Alagad hali sa kagurangnan an marahay na agom. The best. The best. Thank you, Pading. Ate Nits, good morning. Happy week ahead. Magandang ahead. Happy week ahead. Salbatana. Pangyari sa Maoraro. Hoy, good morning. Mga nakatutok sa bilog na mundo, magandang morning po sa inyo, boss. Okay. Oni na mga tugang at mga buwan naman niya tong Barreta habang kamo nagkakapi-kapi dyan gamit tabi ang Jim's Coffee in the morning. Buena manong Barreta sa morning hirit. Mga buwan naman ng istorya sa pagkaagang ngunyan pong aldaw ng Lunes, petsa, anong petsa ngunyan tabi, Jing? Petsa 3 ngunyan na di, ay?
Pizza 3 adi, pizza 3 pala. Pizza 3, pagod ako, pizza 15 na naman. Pizza 3 pa, ay kay ang kalendaryo ta pala, Abril pa niya, o na iling ko, tatangkason ta ini ha. Mga tugang 107 ang nadagdag na kaso ng COVID-19 sa Bicol Region. Ini po kinabibilangan ki 38 sa probinsya Canalbay, siyam po sa Legazpi City, 6 sa Ligao, 6 sa Daraga, 5 Santo Domingo, 3 Pulangi, 2 sa Kamalig, 2 sa Manito, asin Tabaco City, 2 sa Tiwi, asin Uwas. Medyo bako karaw-karaw ining kaso ini, Jing. Bako na karaw-karaw ini. Pero ang sa palibot, agari relax na relax eh. Ang hadit ngunyan kadibang mga eksperto kung reda kita magtrultol, mga tugang, baka maarog kita sa India. Bata magkonsilo, unta, pag-restaurant sa Manila, kung nakaturo sa tao, so problema, sinda, anong pigigibon ninda para tabi makontrol yan? Ha? Anong pigigibon ninda? Ha? O 38 po sa Albay, siyam sa Legazpi, tag-anom ang Ligao City asin Daraga, 5 sa Santo Domingo, 3 sa Pulangi, tig-2 ang Kamalig, Manito asin Tabaco, asin Tiwi, tapos saro tabi sa Awas. Camarines Norte po 14, 5 sa Basod, 5 Daet, 2 Santa Elena, Tagsaro ang Labo asin Camarines Mercedes. Camsur 34, 11 sa Naga, 6 sa Del Gallego, 6 sa Iriga, 4 sa Bato, 2 sa Libmanan, saro sa Buhig, Bula, Guwa, Minalabak, asin Pili. Ang Katanduan is Masbate, de kidagdag. Ang Sursugon may 21, ha? May 21 po mga tugang ang Sursugon, 6 sa Gubat, 5 sa Sursugon City, 3 sa Matnog, tig-2 Bulan asin Huban, tig-saro ang Kasiguran Donsol asin Santa Magdalena. May 14 recoveries, narahay, alagad mga tugang may saronggadan. Ang sarong kadaan, tagaduman mga tugang sa Camarines Norte. Mientras tanto, iba pa niya itong bareta, nagkapera pong mga ahensya di gobyerno asin pribado sa Legazpi City, ipinag-orden ng lockdown ni Alcalde Nomel Rosal. Ini, kinabibilangan mga tugang kan, number 1, SSS. Sigon sa alkalde, nakatalaan mo ng isara ang SSS effective Mayo 2. Kaso Domingo, kunain mga tugang ini located sa Morante Buildings Imperial Subdivision Phase 2. Iyan bagang SSS tadigdi sa may inutan kang DCGB. Ang closure mag-efekto niya na Mayo 2. Kunain mga tugang para tawanan do kidalan ang sufficient na contact tracing. Asin sharing man ang testing, asin disinfection sa sinabi ng opisina. Ang services database sa sinabi ng opisina Marismer sa oras na matapos na mga tugang ang contact tracing, asin testing sa sinabi ng lugar. Mientras tanto, kasabay man na ipinag-lockdown, mga tugang kan alkalde, ang mga minasunod, susog po sa sayang latest na informasyon. Ini po kinabibilangan kang Provincial Government of Albay. Provincial Government of Albay, mga tugang sa Internal Audit Office. Yan sa Kapitolyo. So nagkaperang lugar kang sarong dakulang negosyo. Digdi po mga tugang sa Legazpi. Kasarabay po ang mga supermarkets kaini. Asin iba pa na mga sanga dyan sa Imperial Street, Piñaranda Street, Magallanes Street, asin po sa may Cabangan West. Duroda kulay ini, mga tugang pribadong negosyo ini. Susog sabi sa informasyon kan alkalde. Mientras tanto, lifted naman ang mga opisina ang lockdown sa mga opisina kan DPWH Regional Office number 5 sa Barangay Rawis. Sigon sa alkalde, pagkatapos na matapos na ang contact tracing asin test naman ang gabos na mga naging contact kan mga nagpositibo sa COVID-19. Lifted na ang lockdown mga tugang sa DPWH Regional Office number 5. Okay. So yan tabi mga tugang susog yan sa post ni Mayor Noel Rosal
Asin yung ngunyan na mangyari, ngunyan na aldaw hanggang po sa mga masunod na aldaw. Tod tapo dan takay ng alkalde, kadakol mga tugang kan mga ano yan ha, kan mga nakalakda na kwan lifted na mga opisina kan gobyerno ansa indang pagiging lockdown ini kasabay palandig di sa saro na pribadong eskwelahan kasabay digdan sarong pribadong eskwelahan yan po sa barangay Biranuahan West Siringman ang DPWH First Engineering Office Airport Road lifted naman ang order para sa lockdown pagkatapos magibo naman ang gabos na lockdown para ma-monitor ang mga nagpositibo sa COVID-19. Sa ibong tanado, ang mga nagpositibo po na siyam na COVID sa Legazpi City, iyo ang kinabibilangan tabi kan sarong security guard. 20 anyos tabi lalaki taga Barangay Gugon, security guard security guard sa DOH Regional Office number 5 sa DOH mismo. Sarong pong 52 anyos kan Barangay Arimbay, asan sarong 17 anyos kan sinabi ng Barangay 2. Sarong estudyante, Siringman, sarong 47 anyos kan Barangay Bagong Bayan, government employee tabi ini, taga post office. Sarong 93 anyos kan Barangay Bugtong, paano doon nagkarigway na Boda saro pang 65 years old, 2, taga Bugtong. Saro tabing taga Cruzada na 50 anyos, taga BJMP, Bureau of Jail Management and Penology, sa Santo Domingo naka-assign, pangyayari sa Maabaka. Siringman saro tabing job order kang Provincial Government of Albay, 32 anyos, taga Cruzada, asin saro pang 68 anyos, mga tugang na taga Cruzada, Legazpi City. Okay? Yung sa Daraga, iba pa niya tong mga informasyon, mga tugang, tingnan natin. Ang kaso, mga tugang kan Daraga Albay, halangkaw man ini, tapo ng taman kay ni si Mayor Vic Perete. Ang Daraga Albay, mga tugang, may anom na bagong positibo. Saro tabi na engineer, taga Balina, Daraga Albay, 28 anyos. Saro tabi na social welfare assistant taga Banyag, Daraga Albay. Saro tabi na babayi na data analyst kang Bagong Bayan, Daraga Albay. Saro tabi na 33 anyos call center agent kang Bagong Bayan, Daraga Albay. Saro tabing taga Sipi na babayi 67 anyos, asin saro po na 29 anyos babayi, government employee po kan Maroroy, Daraga Albay. Okay. Mientras tanto, nangapudan man si Mayor Vic Perete, may kinaraman sa pagpuon mga tugang kan pagbabakuna sa mga senior citizen aldaw na Lunes. May kinaraman po sa pangapudan niya na magrehistro databi online ang mga barangay health workers sa sendang opisyal sa BASCA o Barangay Senior Citizen sa First Office. Asin ini, importanteng maray para mapuna naman ang COVID-19 registration, asin immunization. Magdaman lang po sa www.lgudaraga.com. Susugyan sa Facebook post mga tugang ni Mayor Vic Perete kan Daraga Albay. Saro man na most wanted person sa kasong panglulupig, arestado kan mga miyembros kan PNP sa sinabi ng munisipyo. Susog tabi sa informasyon, ang naaristong persona haloy ng pinaghahanap kan mga otoridad. Asin ini nakuha sa pamayo ni Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia, ang Cebu Police kan Daraga PNP. Napag-araman ng suspitsado sarong 37 anyos, mayagom laborer, porok uno kan dinurunan Daraga Albay. Asin ang suspitsado na aresto sa pagikan warrant of arrest na pinag-issue po ni Judge Jose Pocholo Roses del Rosario, presiding judge kang RTC Branch 2, Legazpi City. Alright, yan mga tugang at mga buena manong bareta in the morning. Digi po sa DCGB. Henry M. in Ngunyan po nga daw. Henry M. in the morning. 여보세요
Buena Manong Bareta, habang kamo dyan nagkakape-kape. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Habang kamo dyan nagkakape-kape, mga tugang, habang kamo tabi dyan papasiram-siram. Nagpasiram-siram lang. O, sandali, birthday celebrators muna tayo. Happy birthday ito. Apot ko lang po kung bakas ang City Health Office, mapa-laboratory tabi ako. Ay, day pa po. So, day pa po lifted so, kwan. So, day pa akong nabasang kwan. Day pa ako nabasa tabi na ano yan, para sa lifting kang orden kan City Health Office. Okay? Pwede tabi, panong day magdakol ang positive, pigbabawal ang bulang sa bulangan. Pero pigtugutan ang tupada, igo baganing permit, malayan, makusugon ang tupada. Happy birthday, sa Misi, din nangyari ang bawal ni Gob. Sige, sana kita. Fight sana. Staying at home is far better than staying inside unearned. Kaya magpataram dahil hanggang magluwas karong kung rabas man sa nanghanap mo. Pag esensya lang lakawon pwede siguro, pero so iba dyan sa nagagatulan sa mingkil, kagawa na sana, sabi ni Brother Dan Orense. Good morning sa mga taga Buyuan, Legazpi. Happy birthday kay Jamaica Marie Llaneta ng Kulyat, Daraga Albay. Regards to Henrik, Leonela, and Sofia Angelica from MMC, Manay Merly Cáceres. Happy birthday kay Evelyn Antonio from Evelyn ng Kabangan, Kamalig, Albay. Okay. All the best. O sandali. You've got. Bago sa report ni Angie, madali lang ta ilingon ta mga tugang sa mga nakatutok na sa Facebook Live. In the morning. Tingnan natin yung mga nakatutok na in the morning, si Henry M. in the morning, pagkaaga pagmata in the morning. Mapagibo daw jing Jing. Mapagibo daw kita ka jing na jingle. So, anong kanta? Anong kanta yan? Anong kanta yan? Na kuha na yan. Ta-da-da-da-dan in the morning. Ay, so in the Navy, di ba? In the Navy. So, in the Navy. Si Henry M. in the morning. Happy. Ta-da-da-da-da-dan in the morning. Keep safe po always, sabi ni Manay Elisa Fajardo. Emelina Ludana, taga Purokpor, Purokpor, Daraga Albay. Hello na tumagan, good morning. Watching from Melbourne, Australia, sabi ni Chanits na Armstrong. Heteresita Jacobo, Manay Lazerwa Viave. Watching from Daman po, kumusta po mga taga-poblasyon Rapo-Rapo, Albay. Yan. Rosemary Abion, amabati po, happy birthday kay Rosalie, ate and me. Good morning, perfecto vecina. Asmitabi kung totoo na 1 kilang ang bayad sa swab test sa Pulanggi kasi dyan daw po swab test kan mga ali sa NCR. No. Di ko po, ipapoto ko tabi kay Jimmy. Di man tabi nag-swab sa Pulanggita. Di man sinang laboratorio dyan. Apotong ko tabi si Jimmy Toto na, morning Hene, watching from Kalayaan Compound. Yan, sabi ni Nene Merabueno. Okay. Alright. Okay. Alamin natin ang mga balita. Buena Manong Bareta, mga tugang in the morning sa DCGB. Kay Batabi si Ans Galero. Ans, good morning. Kumusta dyan? Buhian mo. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga palantabay. Bagoan ka, boss. Bation ko lang, VP, na pamilyang Manzanillo, asin man si Kapitana Silvia del Agua, kan Barangay Tamawian, Legazpi City. Mga avid listeners mo na ini. Oh, piyesta ba ganun yan? O, kasapon kayo sa pista? Kasapon? Kan Sabado. Nagipista ka mo? Nakikumusta lang. Oh, kan Sabado. Good morning, tabi, Kapitan Silvia. Buda, pamilyano ito? Pamilya? Manzanillo. So, Manzanillo. ni dati tabagang pag-iriba. Si lingaw ko na. Pag makayong gaya, pag lingaw-lingawan ko tulos. Kaya pala na mo ko nalilingawan. Kaya ka na.
Kaya kapilbita karumdom. Si Salvatana. Si Angela Katrina. Angela, si Katrina. Kumusta na si Kat? Okay man daw siya. Magayon ang baga ito. May boyfriend na. Abo ko magtarap sa bata. Nagdadawag sa mga mag Si Katrina. Oo. Si Kat. Okay. Pero sa tsurang ito, gari. Sa tsurang ito, talagang madali talaga ito. Sana all. Kat, good morning. Kaya nga pinasubo naman niya ako. Oh, sige. Good morning. Kumusta dyan sa luwas? Anyway, VP, sa mga dagdag man niya tong bareta, nagpagurumdum ang DILG call sa mga lokal na ehekutibo kan importansya kan pagpapasunod o pagpapautob ng granular lockdown sa kanya-kanyang mga lugar sa indang nasasakupan. Sigun kay DILG Assistant Regional Director Attorney Arnaldo Escobar, taon 2020 pa kan pinag-aprobaran kan IETF sa level nasyonal ang konsepto kan granular lockdown o zoning containment kung saan pigpapautob ang pag-lockdown poon sa pinakasalit na unit kan susunod o ining household. Kaya ito, naging epektibo daw ining maray dahil sa probable o suspect kapasan kan COVID-19 na titrace kan tulos sa sinala-lockdown na ang sendong lugar. Sigun kay Escobar, dapat na giramdamon kan mga lokal na ehekutibo sa kada LGU sa Region Bicol na pwede ninda gamiton ang konsepto kay ni depende sa estado o sitwasyon na kansain lang nasasakupan sa lugar tangay na makontrol na at paglakop at pagpositibo ka na mga tao sa helang na COVID-19 lalo pa niya na sa Bicol daw paragos ang paglangkawan kasong ini. Sinabi ni Escobar na ang mga lokal na ekutibo igwan ni na direksyon na magpotob kan sining na bagay asin na pinangangapo din ninda na gamiton man ang siring kining estratehiya tangan na makorter na ang problema sa COVID-19. Pero kaya nangapodan man si Escobar sa publiko na dapat na bako siya na ang mga lokal na ekutibo ang pinag-aasahan o kaya nagdepende sa mga LGU tangani na makortaran sila na problema kundi dapat daw na ang publiko mismo ang tao mismo magpahiling maning kooperasyon sa pagsunod ng mga COVID-19 health protocols tangani na malikayan na ang nagparapalanggaw pa kan kaso ng COVID-19 sa tuyang kapalibutan. Okay. PM ng informasyon, Ans Galero, DCGP. Salamat An sa report. Hali dyan sa luwas. Good morning, James. Sabi ni James, good morning, sunshine. Latusunta ka dyan, James, na. Si Mrs. nga nagapot sa ko, sisip man yan sunshine na. Para ko nag-post ka sa apon ki picture dyan sa Legazpi Boulevard. Good morning, sunshine. O ano ka? Sisip yan sunshine na. Happy, si Nicole, J. Nicole from Jowa. Sus ko. I love you, mahal. Grabe man ini. May issue dyan sa kwan. I-forward ko kay Lowensi niya. May issue tabi dyan sa dyan sa Istanza, Rosemont Subdivision Heights. Igwa tabi dyan ki issue mga tugang sa Istanza sa Rosemont Subdivision. Ang ibang residentes dyan nagrereklamo, tabi, makulugo na da ang payod ninda dyan sa subdivision dahil sa problema sa tubig. Sabi, ang Imperial Homes nga po, wala ang bulo sa tubig, pero nagsisingil, minimum na 390, tapos sa delivery truck naman kang tubig, may bayad mang giraray. Di ba dapat dahin na sinda magsingil ki minimum since wala pagpulos? Dahin ninda pag-iisip mga konsumidores ninda, kami po pigtaomis so delivery truck, 50 per delivery. Tapos sabi kan driver, dapat da 150. Nakalista da sa mga kulang sa bayad sa opisina, kan Imperial Homes. O sige ha, forward ko tabi ini, madalang ha. Nganing day ko malingawan ini, trabahoon mo tabi ni Lowens kunya na aldaw ha. Dumang ka sa Rosemont, hilingon mo na tangking iyan. Tapos dumanon mo tabi sa Imperial, ay bata ngunyan bagap. Ang kaso, kang COVID, medyo nagiringat kita. Pero anyway,
Aram naman ni Lowens ko nung gigibuhon kay ni kung paano siya na dahil mga ma-expose sa makadakol na mga tao. Madali lang ha. I-forward ko na kay Lowens ini. Tangani po mga tugang na dahil ko nalilingawan. Okay na. O, dyan na dumang kita saan hapot. Pamadahan ta iya. Pamadahan ta. Pasadahan ta. Sus Par Joseph na. Pasadahan ta ini. Duman mga tugang sa Satuya Tabi na programang Anhapot. Okay? O, totoo. Forwarded na kay Lowens. Machichik na yan ni Lowens. Mga tugang, hali po dyan sa luwasan. O, mga taga Rosmont, subdivision, pakitext daw nindo ako. Totoo, ini. 0995-398-1813. Boda tabi sa 0928-777-5548. Ipapalap ko na tabi kay Lowens. Ang tungkol dyan sa problema nindo sa tubig, kantang kida dyan, permidaing tubig, pangyayari sa maabaka. Jimmy, nasalita, may report. Jim, kami Jim. Yes, salamat BP Maraynaga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, talagang nakakahadit na ang sitwasyon sa kapalibutan BP. Dahilan kay ning COVID virus kung sa indigdi sa 3rd District kapul na ang mga lockdown. Maski sa insay na sanaan mga pinagla-lockdown na lugares. Kaninot sa Pulangi, sa Uwas, pati LTO sa Ligaw. Latest na BBP kaswapon, mismong PNP headquarter sa Ginubatan, nakasarado ang kudal. Na-discover ini kan DCGB News. Matapos na may nasagap kitang informasyon na sarong motorista narunot ang lawas sa tulay kan Barangay San Rafael matapos na mag-overtake ini sa tuong parte kan truck na pasiring sa Naga City. Kargado nin mga baybay, alagad nag-overtake imbis na sa wala, nasa to min-overtake ang nagmomotor, alagad napikiti, nakashoot ini sa irarom kan na truck gadan. Nag-conducer kita nin na follow-up. Grabe. Sulawas niya, iginibong kalso, duman sa ruida ka Oh truck. my goodness. Nag-conducer kita nin follow-up sa police headquarter habang paraog ang DCGB nyo sa mismong hibatura. Si Ginubatan Chief of Police Abel Harabeho, iyo nagsabi na sarado sinda. Na-divert sa tuyang pagkuha ka niya paghinguwa na makuha so follow-up. Nakuha so sa tuyang atensyon, dumaan na lugod sa natatasarado ang hibatura. Digdi niya to na kuha ang istorya kay Chief of Police Abel Arabeo na naka-lockdown ang sa indang ipatura tabi, bibi. Ngunyan, sabi ko paano ang mga police follow-up o kaya operation kuning kaso iguanin mga problema araw kanin na may nangyaring aksidente. Itong sa mga dahil masyado exposed, nasa sa may monumento ni Hendaral Simeon Ola nag-opisina. Sinda, kasabay si Chief of Police, lockdown, duman sa ipaturata. Iguanin sa rong preso, pigbaybas da sinda da BBP, natural ilalaog sa kulungan. Grabe rin kalaog sa kulungan, ang policy, dapat iswab test, mabo yung magluwas o resulta da BBP, positive. And igwa pa nin sa rong non-uniform personnel, positive man, dahil ang bungay ni, kan contact tracing, na-expose na sa sarong kapamilya na COVID positive. Ngunyan, dua, sarong preso, sarong inyup, ang positive sa Ginubatan PNP. Sa ngunyan nagaluwas, na talagang iba na ngunyan ang sitwasyon. Pag inutan niya to naman, siring kitang kamalig, nakilingan niya to digdi sa Purok 3, sa may tulay, sa Barangay San Francisco sa Ginubatan, halabaon itong kordon. Hindi kong mga bantay na mga barangay police, tanod, nag-inquire na naman kita ta BBP, lockdown man palan. Kaya igwamanin sa rong pamilya, na iyoan na igwamanin positive sa nasabing lugar. Mga ngamon, may report man kitang na-receive,
na duman sa may Inam ng Grande, may positive man, lockdown man tabi, BP. Iyan ang sa to yung mga informasyon na nagkakakuran. Kung sa gadan hanggang sa lockdown. Kung sa aksidente na nagmumotor na o nag-overtake sa too na ipit kan truck hanggang sa nadiskubre mo sa mga lockdown pangyari Tuma sa lockdown mga na dahil ko na nakuha so pangaran kan kung si sa biktima talangan man ako lumaog pa duman sa police. o pag-una ko naglaog ka. Dahil na ako nakalaog na nagkasarado na. Oh. Pirit ko, bubuksan ko kuta na so main gate. Oho. Yaon si COP duman. Dahil kaya maglaog di nyata niya ako tadi ako malaog. Lockdown ngayon. Naka-lockdown. Oo. Pangyayari sa mga baka. Pagkasabing lockdown, duminis na Iyo. tulos ako. So wala de kitang di man nga nakablatter ka sa pangaran ka itong nagadaan di ba? Itong so na dahil pa man aksidente. nga nito, dahil manin mablatter. De man kimablatter, de man salbatan ng pangyari sa maoraro. O basta anong leksyon duman sa aksidenteng ito? Ang pag-overtake sa to, mag-ingat kita. Ang truck baga blind curve yan, may blind kanyan, may blind curve. May blind spot yan. Ang pinag-ikuan Tanda ko. ka reling, ipitong ka talaga dyan kan truck. Oo. Ano ba? Pagkatapos, igwang policeman duman sa luwas, so nag-respond dita BBB. Oh. Ano niya kuan posible, ano an say na so, digdi mari nang iadigdi. Isa sa baka nga isurab test nga kami. Nya ko no. Malay mo nga ko na symptomatic. Ko mauli ako. Ako pati nga nag-abo-abo. Na. Uminuli ka na bala. Anoon ko pa man itong mga pangarap kan kung anong dahil na sabi ko mauli na ako. Inutan ko may naka kordon. Talagang bukod-bukod ako kaning. Ada na. Ayun na. Pangyayari. Okay? Ay mo na masabutan BP kun Iyo, mga totoo. kapag career na pala. Totoo yan, totoo yan. Kaya baga yan, Jimmy, ang pag-ingat baga kita na dapat pirmi kita naka-mask, pirmi naka-shield. Social distancing, bodaan ng washing. Taday mo talaga aram kung si Sed may positibo, si Sed bako. At possibly, ining nangyayari ngunyan, dakol sa to ang mga asymptomatic. Dito man sigurado. Totoo, danabangan ko ta BBP ko ta na, naramon ko, pag inotopsy so dahil na mag-inotopsy autopsy na tagadaan nga ni doon sertipikara na sunagadaan na nakakalso sa bulawas duman sa Rueda Contract kung nando sa kausa COVID. Yeah. Natasunta kang sarawayon ka na. Ano yung kinagadan niya? COVID? Gawin. Tabi bibit na may naong ka nga ni sa kuhan, may naong kang nagugutik kinyog. Ay, iyo. Nanunduman ko. Naong kang sa nyog. Iyo, nahulog sa nyog, di ba? Iyo man ang gana. Nahulog sa nahaling nyog, nahulog siya sa daga. Dinara sa ospital. Sinwab? Kanod pala pa ko na. Di ba? Nahulog sa nyog, COVID. Di ba? Bako sinwab ito, kan sinwab, positibo sa COVID. Iyo manangga. Ano? Iyo manangga. May point ka. Okay. Jimmy na sa dita di si JB niyo. Salamat, Jimmy, sa report. Pangyayari sa Maabaga. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Manager Mar de la Cruz. Paring Mar, good morning. Good morning, BB. Good morning sa mga tawan-tabay. Headlines kanya ng pagkaaga. Total recovery sa Pilipinas sa minabot na sa 966,080. Pantang gobyerno handang ibakwar mga Pilipino sa India, sabi kan Philippine envoy na si Ramon Bagatsing. Dagdag na relief measures para sa mga operang Pilipino, ipigbubusol. Pantang deadline sa pagsumitir kan SALN, pinalawig kan Civil Service Commission. 10 aldaw na paid leave sa mga empleyado, itigpusol ni Senador De Lima kung matamaan ng COVID. Pantang 2022 presidential election, ay mapupugulang ka COVID-19 pandemic sigon sa COMELEC. Yeah. Daily average cases kan COVID-19 sa Pilipinas nagbabanin 11%. Pero sabi kan Okta, dahil pa ini masasabi na dahilan sa epekto kan MCQ. Yes. COVID-19 vaccines, masasayang kung takot na mamanuaan, sabi kay ni Senador Lacson. Pantang 70 na Pilipino tinamaan ng COVID-19 sa India,
Sabi kan Imbador Duman, mga nakakonfine sa iba may duwa ng nagadan. Aha. Sobra 60,000 nag-apply sa Labor Day online job fair Kantole. Mhm. Mantang pagabot sa issue kan West Philippine Sea, sabi kang palasyo, ibusulan maingat, calibrated as in kalkuladong foreign policy. Da. Na. Da na. Alright. So, Pag utang na abangan- bot bagit sa China, ay okay na yan. Okay na yan. Abangan kung si Sean mabendisyonan na bagong PNP chief Ayun. na masalida kay Tibol Sinas. Baka si Kwan naman. PNP. Ako nga, PNP, pero dahil pa pagkasabi kong si Sai. Baka si Eliasar naman. Pa-retire naman ito. Pa-retire naman. Di bali, naka-OIC naman siya. Ah, sabagay, magsipupulis siyang Siya ko maski. pinakang senior sa kabos. Aha, iyo. Oo. Mas senior pa nga ni sa kay Dibol. Iyo baga, yan. Sino siya kay Dibol? Totoo. Senior sa kay Dibol, be. Totoo yan. Oh. Pasalamat sa nagka-COVID si Dibol. Naging chipin siya. Naka-OIC siya. Yes. Maski paano, naka-namit man lamang. Di man ako pala na, kayang inot baga, mga taramon, susog nga sa seniority and mga appointments. Di man pala. Dahil man, susog yan sa... Trust in confidence. Susog duman sa kung sa'y nakarong ang tiro. Yes. Bura susog duman sa hinghing. Pag wala ka pang bulong pala. Alright, so mag-BPL mga headlines ko niya, nato niya sa tuyat kan PYC Enterprises para po sa mga tigalidad na sindikalibreng mga BSF Radio, para po sa tindong personal, pang negosyo asin pang emerensyang komunikasyon. Ano po sa si Mr. and Mrs. Raul and Mrs. Marisa Calio, Aha. dyan sa Ampangan kan LTO, asin LTFRB Regional Office number 5. Yes. Tarawis po yan, Purok 2. Aha. Okay, para sa tindong mga pangaipo sa BSF Radio, Tama. PYC nyo yan. Tama. From your days, Mardelag, daig nyo. Good morning. Thank you pare. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Alright, thank you pare Mar. Uy, oras natin, 6:41 in the morning. Iba talaga ang Pinoy. Sa iyong isip at iyong galing, kahit saan dalhin, humahanga ang kahit sino. Iba tayo, iba ang Pilipino. Kasi yan tayo, yan ang Pilipino. Nakakabilib talaga, laging mapanlikha. Lakas tibay, galing mo, sa puso mo'y dumadaloy. Ibang-iba tayo, iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Yes, iba talaga ang Pinoy. Ibang mag-alaga, iba dumiskarte, iba ang tatag. And no one knows this better than a fellow Pinoy like Condora. Condora is the all-Filipino appliance brand that is committed to using Filipino innovation to solve Filipino problems. They have been stood by countless Filipino families and businesses, helping them reach their kaasinso dreams. And that's how they know na iba talaga ang Pinoy. And that's why they made a song to celebrate Filipino spirit. It's for all the Filipinos out there, and it's called Iba ang Pinoy. You can see the full version and watch the music video on Condora's FB page. Dahil, sabi nga ng Condora, iba ang Pinoy. Yeah. Alright, 15 bago mag-alas 6. Jomar Bien, my report. Jomar, good morning, Jomar. Salamat, BP. Good morning sa mga paraantabay sa report. Basado sa blatter kang Tabaco Police, gawa ang arestado dahilan sa tulada. Digdi sa syudad kang Tabaco ka nakaliis na Sabado. Wow. Arestado si Efren Buena kan Barangay Suwaigot, ating Laureano Colorico kan Barangay Suwaigot.
na pareho pang duminayo sa kataning na barangay Oras Ayos. na Sabado Aha. para magtupada. Pero may nakapagtipalan sa pulisya kung kaya sinakyada kan na pulis ang patupada digdi sa barangay Oras kan Tabako. Nagtiripuasan sa tawo pero ang duwang ini dahil nakadulag natakmakan mga autoridad. Yes. Prepare na magkakanigong kaso sa duwang ini. Kasood ba naman daw na Domingo, sa malinaw naman, tupada man, ang sinakyada kan mga autoridad ini matapos makaresibin ng informasyon ng Malinaw Police na nagkakaiguanin patupada sa barangay Istansya kan Malinaw Albay. Kan sakyadaon ni Daini, alauna ay may diyan pagkahapon. Puro tipas man sa mga tao, pero may 5 o 4 na personang nadakop, si Arsenio Disuyo, kan Istansya, Armando Fernandez kan San Roque Tabaco, Nestor Kamata kan Istansya Malinaw, asin Augusto Seneta kan Istansya Malinaw. Nakuha man duman sa tupadahan ang magkakanigo mga ebidensya, harog kan mga tambot, asin mga pampulang na manok. Yeah. File naman ang kaso kontra sa tulong ini, wapat na ini. Yan, bibihan rin mga bareta basado sa Police Blatter, Jomar Bian, DCGB. Thank you, Jomar, sa report. Halipo dyan mga tugang sa luwas. Mientras tanto, paningit mga tugang sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Mga dagdag ni kaaraman, mga tugang sa morning hirit. Sa DCGB. Aram daw nindo mga tugang kung kasuarin nagdoong ang mga Amerikano digdi sa satoyan lugar para idepensa kita daa kontra mga tugang sa mga Hapon. Ang 158th Infantry Regimental Combat Team kan US 6th Army na pinamamayuhan po ni Brigadier General Hanford McNider asin Captain Homer McG nagdoong sa Legazpi mga tugang para daatabi palayaon kita. Grabe ano para daatabi mga tugang kita liberate hali sa mga Hapon kano minaging Abril 1, 1945 sa tabang kan mga gerilyang pinamamayuhan ni Lieutenant Colonel Demetrio Camua nabawi ang San Bernardino Strait na nagpadali sa rutang pandagat hali sa Manila pasiring sa kadagatang Pasipiko Samar asin Leyte. Ini ang pinakahudyan na pagdoong kan mga Amerikano sa Luzon na iyuda tabi ang nagliberate sa Kabikulan. Ang Legazpi Landing nangyari po mga tugang sa Barangay Rawis kan Legazpi City. Unahin ini inot naman na binugtakanin sarong sinyal sa may partikan Barangay Rawis mga tugang para tawanan kimagkanigong pagrumdom ang nangyaring makaistoryang Legazpi Landing kan uminaging Abril 1, kanuminagi tabing Abril 1 mga tugang 1945. Abril 1, 1945. Yan po ang mga dagdag na kaaraman pasti po kang istorya kan sa tuyang syudad didi po sa DCGB. Paningit sa morning hirit. Thank you. Report tayo. Hali dyan sa luwas, Renz Luna na sa linya. Renz, good morning, Renz. Yes. Yes, maray na agatabi VP asin na maray na agas ng mga brantabay sa mga duganyatong mga bareta sa man residensya or sa harong ni sarong persona na nilaw din mga otoridad sa bisamin search warrant asin nagkakurwa na manlailain na klase ni na badil magin man ng mga pasabog ang pinag-implementaran
ni search warrant ining residensya ni sarong nagangar na Justin Mesias E. Ahero na sa legal na edad residente kan number 706 Barangay Marroy, Daraga Albay ay sigundigdi sa polis sa blatter digdi sa Daraga PNP. Kaso hapon alas 5 nin pagkaaga nag-implementar din search warrant ang tropas kan CIDG. Kay riba naman ang Daraga PNP as iniba pa mga otoridad sa ano nambitan ng residensya kano nambitan ng sospechado nakuha digdi ang sarong kalibre 45 nga baril na ikuang pidasong duwang steel magazine asin 14 nga live ammunitions kan 45 asin duwa man na pidaso nin 40 mm round high explosives. Sa pag-implementar kan search warrant wara ang naulambitan ng sospechado kaya habang nagkakaigwan din search warrant nasa presensya man ang mga barangay officials kan Barangay Marroy, Daraga Albay ang mga nagkakurong mga ebidensya pinag-turn over dyan sa CIDG para sa magkakanigong disposisyon asin padagos pa manggiraray ang pinagigibong operasyon kan mga otoridad sa paghanap sa naulambitan ng sospechado. Yan ang madagdag na bareta sa Luas, Rans Luna, DC News. Salamat, Lorenz. Mientras tanto, sa Legazpi Port area kita. Lorenz, good morning. Kumusta dyan? Yes, salamat tabi BP Henry. So far, medyo ayos man ang kabuktakan kan Legazpi Port District o na PNP Legazpi ang babasaran. Mientras tanto tabi Nabasa mo so forwarded message ko sa imo. Roger tabi BP. Tungkol sa Rosemont, subdivision, pakipollow po naman sa check mo muna sa area nila kung ano itong tubig na ito. Roger. I-follow up ta dyan sa Tagsadirican subdivision. Roger, Okay. sagat. Sige. Sa Buragwis Garian, Buragwis or Istansa? Istanza? Istansa? Istansa tabi Istansa. BP. Rosemont. Okay. Roger. Diyan ko ta kami nabakal kilote. Pwede man baga-aya ay baga dyan? O kala, hindi ka man kayang bumakal. Mga magayunod, pantanawon kan mga Bako, labas. sana pati sa mga naka-star dyan, kahit mga magayo, no? Roger. May star ko tako dyan eh. Sarap kayo yan. Sana all. Sige. Sana all. Sige, go. Roger tabi BP sa makadagdag na bareta dahil masabutan kung ningas kugun ang gobyerno o tawo ang may problema Sa? may kinaaraman sa mga road obstruction sa palibot. Ano pa man? What do you expect? Ini ang personalmente nano parang kan DCG Benyos pundig di sa may binanuahan area sagkod sa Barangay Buragwis Aha. na kung sa nagkapira ng Aldaw Tabi BP na nalibot diri kan DCG Benyos nakapagbanggi sagkod atab din aga nakapararada man giraray ang mga bihikulo malaylay na klase din bihikulo kung besto nin mga kotse tricycle asin iba pa. Aha. Bagay man na ipinagunang bisan sa DCG Benyos, Legazpi City Task Force Kaliligan Chief Mark Andy Barbella, nasindaday man nagkukulang sa pag-implementar kan siring na bagay, tabalakan mga nakaliis na aldaw, bumino lang asinda dyan, nasin may mga pinaibing mga nakapararadang bihikulo, pero sa ngunyan, paralit mang kiraray ini sa dati. Aha. Asin may iling tabi BP, nagari mga overnight parking ini, asin pigpa-parking talaga ini kan mga nagkakapirang individual dyan sa nasampitan ng lugar. Tapirming iyo, so pigtuturunan daan tang puting kutsi iyo manggiraray. Oo. So nagkapirang mga tricycle iyo manggiraray. Kaya kung mahiling talaga digdi na kung physical na obserbasyon ng babasaran, ang implementasyon kan lokal na gobyerno, aldaw sana, pero pag overnight, wala na. Aha. Okay. Anyway, tabi BP, follow up tayo din sa mga nagkapirang mga manununong at may gitaraman dyan. Kan pinagahaditan kaya BP, susaro kayang nakaparada duman, ya, ano sa may blind curve lane, na posibleng iyo ang pagkikananin mga diskwido tabi BP. Aha. Roger, so yan tabi BP ang mga dagdag pang impormasyon kay Iba Henry Boy Mata sa mobile unit. Ako po, si LBB. Salamat, Lowen, sa report. Hali dyan. Bago kami na ding mag-commercial, sandali lang ha. Pasadaan ta mo, isus ko, kadakol kayo ning nasa smart ha. Anong masasabi ko? Ang masasabi ko lang, Kuya Henry sa Tupada, itaon na po yan sa kapitan. Sigurado, sarong aldaw lang pundo yan. Ang day makapundo sa Tupada, tanggal. Yes.
Happy birthday kay Princess Jamaica Maril Janeta ng Kulyat Daragalbay, and regards to Henrik Leonela and Sofia Angelica from MMC. Pati si Kap Dai pagtubod, ano maray daw kay ng luwas pagtakot kami kataraning sanining. Digdi sa sarong barangaya, may police ambulance na nakakuha ka nag-abot na aliluwas kan albay. Day nako at day nag-iba, ito. Di ko nangarano sa barangaya, may police ambulance na makuha kang nag-abot hali sa luwas kan albay. Day nako at tabo mag-iba aki ki-retired na militar. Tako ko anon ali sa luwas kang sen tabi hali na parte kang albay. Kung ali masa sa ibang probinsya dahil manggi problema, pero kung ali sa ibang kuan luwas kang Bicol region, ano yan nagyan sa proseso, di ba? Bradhen bako man po istan sa ang Santa Monica, Rosmond po sa unang Rosmond tabi, hindi Santa Monica, Rosmond po, so reklamo. Yo. Pabati po kay Paulo Sapian, super active magdangog sa estasyon mo. Asikaso Paulo, mapaibong kita from Karamuan, Catanduanes, Camarinesor. Okay. Okay na to. Happy pakibati man tabi sa 8812 Food House, Onyo Jeepney, Tahaw Road, Arimbay, Legazpi City. Edwin Diaz, bagong abre, para dangog mo daw siya kang nasa abroad pa siya. Oy, salamaton po. Edwin Diaz, good afternoon. Buda si Onyo Jeep, Tahaw Road, Arimbay. 8812 Food House. Sabi ni Boy Mata, forwarded sa kuya. Good morning, mga amigo. Advance happy birthday kay Rosemary Abyo ng Gabawan at Chit-Ate ng Estanza, Mayport. Morning, pagkapo tabi sa Rizal Street, ngunyan, may mga kalot na naman sa may Central Bank, sampang ang hospital, Dr. Rodi. Iyan tabi, day pigatawan ki action kan city government, masasayang kwarta, nagibo ka yan, mabalos. Okay. Sige po, tepailing ta ha. Good morning, may one tabi iyan na data. Gary Mayto, iyo po ang pigpost kang DCG. Iyo po ang DOH kayang data advance ki o late ki kuan ki duwang aldaw. Yan na pigo forward din da sa moya na late po yang kisa asarong aldaw. Late ki one day, tabi, late ki one day ang data ninda na pigpapadara. Happy birthday po sa good morning sa pamilya Nunez sa Poroklo, San Fernando. All right. Ang mga bareta, mga tugang susunod na sa morning hirit, makalipas lang kan mga patalastas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaknutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama, pero di wasak. Drink responsibly. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat kong di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI courses offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado, 5 kasado, 5 kasado. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 6:05 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw na Lunes, mga tugang Mayo 3, 2021. Nagkaperang edifisyo naka-lockdown sa Legazpi City dahilan sa COVID-19. Nagkaperang persona na sakop kan A4 priority group na bakunahan na.
Sa lado nasyonal, nagbaba na ang bilang kan mga bagong kaso ng COVID-19. 2022 elections day pwedeng maulang kan COVID-19. Sa ibang nasyon, close aid kanagadan na ISIS leader arestado sa nasyon kan Turkey. Detalles mga tugang kan mga darakulang bareta sa lado lokal. Ipinasunod po kang Legazpi City Interagency Task Force for a Management of Emerging Infectious Disease ang lockdown sa nagkapirang edifisyo tanganing mapagulan ang paglakop kan COVID-19 infection sa Legazpi City. Susog sa Facebook post asin abiso ni Alcalde Noel Rosal para sa disinfection, contact tracing asin testing. Pinapasunod ang total lockdown sa duwang iskalon o sa ikaduwang iskalon kan Divine Word College of Legazpi, DNR sa Barangay Lapu-Lapu, Tactical Operations Group sa Barangay Bugtong, Legazpi City, Bypass Road, Mabinit Elementary School. Mientras tanto, sa iba pa niyatong bareta, 14 mga piling obrero hali sa construction, transportation as in security sectors. Kaibaan primerong recipientes hali sa A4 priority group na tawanan din bakuna kontra sa COVID-19 sa vaccination site kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital kanakaaging Labor Day. 6 persos kan Department of Health as in Department of Labor and Employment ang symbolic vaccination ceremony ginibo bilang pagtaunin onra sa labor sector kaiba na ang A4 priority groups. Sinabi ni DOH Regional Director Arnel o Dr. Ernie Vera na piginggan niya maninda ang publiko na magpabakuna tanganing masiguro na protektado mantang ang mga ini dakulang tabang para sa mga o sa pagbangon kang ekonomiya kang nasyon. Libre na face shield as in mask. Ipinagdidistribute daw kanako Bicol party list sa mga barangay. Ans Galero sa report. Nagpapadagos pangunyan ang pagdistribuer kan ako Bicol party list ng libreng mga face shield as in face mask sa mga barangay sa syudad ni Legazpi at iba pang mga lugar. Sigun kay ako Bicol party list Representative Alfredo Pido Garbin Jr. Apera sa mga inisyatibo as in programa ninda para makatabang sa mga tao sa tao kan pandemyang COVID-19. Tinatawan maninda nin atensyon na pagtao nin libreng PPE, partikular na ang face mask as in face shield, danganin na makatao ini nin proteksyon sa salud kan mga tao, lalo na ang wala ning katayahan o kulang sa pagbakal kaini. Sinabi kan kongresista na sa ngunya na daiman sinda naglilibot sa mga barangay kundi sinda mismo ang tiguduman sa sinda opisina kan mga opisyalis di barangay para makakuakan siring na taabanga. Dakol na bagay ini sa sultan kan Legazpi na sa mga barangay dilan sa natauan ka na siring na tabang alagi di pinaglinaw kan opisyal na bako sa naman ang mga taga Legazpi ang maganintang matauanan kan siring na mga tabang kundi ang 250 na barangay na nagkukumpes
Agosto sa probinsya ng Albay, asin Rion Bicol Consain sang gatos na face shield ang pagkataon ninda sa kada barangay. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCGP. 107 ang nadagdag na panibagong kaso ng COVID-19 base po sa latest na informasyon na niluwas kan Department of Health. Ini kinabibilangan mga tugang kang 38 sa Albay, siyam sa Legazpi City, tig-anom ang Ligaw, Daraga, mantang 5 ang Santo Domingo Albay, 3 sa Pulangi, tig-2 ang Kamaligma nito asin Tabaco City asin Tiwi, mantang Saro sa Uwas Albay, 14 sa Camarines Norte, 34 sa Camarines Sur, Sorsogon 21. Mantang kinabibilangan niyan kang anom sa Gubat, 5 sa Sorsogon City, 3 sa Matnog, 2 sa Bulan, asin Huban, tigsaro ang Kasiguran Donsol asin Santa Magdalena. Mantang daimang kinadagdag na kaso sa Catanduanes asin probinsya nin Masbate. Saro ang na-record na nagadan, mantang 14 po ang recoveries. Susog sa informasyon na linuwas kang Department of Health. Sangon yan, ang Kabikulan, iguana po nin 2,191 na aktibong kaso, mantang 8,124 ang kabilugan kaini. Dagdag na report hali dyan sa luwas. Nasa linya po si Al Armario. Mga lideres ng militanteng grupo sa Bicol, may mga kaso sa ngunyan. Nagkaka-experience ng ngunyan sobrang pangitipid sa gobyerno ang mga bitbit na lideres kan mga militanteng grupo digdi sa Bicol. Sa pinaluwas sa pahayag ni Pastor Dan Balosio kan Task Force Karapatan, kinasuhan sinda kan gobyerno nin pagkakasangkot sa mga insidente nin pang-ambos sa militar na nagkampi ng insidente digdi sa Bicol na harayo man sa katotohanan. Sa desperadong lakdang ini, sigon sa inda, matatandaan nagkampi raman na lider sa militanteng grupo ang kinasuhan man siring ni Jane Nagrampa, ben sa kasilihan asin ni Papa. O niyan pati si Pastor Dan Balosio. Sigon sa inda, expected na siring kani pagigipit kan Administrasyon Presidente Duterte dahil kan anti-terrorism law implementation. Al Armario, DCGB. Mga tugang, mantinido pong nanginginot ang Camarines Sur sa may pinakadakol na aktibong kaso ng COVID-19. Ang sinabi ng probinsya, iguana nin 756. Mantang nakasunod ang Naga City na may 407. Ang probinsya kan Albay, iga po ng 292 na aktibong kaso, mantang ang Sorsogon 180 asin Masbate 179. Nakasunod man mga tugang ang Camarines Norte na may 107, mantang ang pinakababang na record na kaso Iupuan Catanduanes 32. Dahilan sa siring na bagay, iguaning kabilugan na 200 o 2,191 na aktibong kaso ang padagos na may nagmumonitor kan mga ahensya de gobyerno. Ang Department of Health padagos na nangangapudan sa publiko na magsunod sa tama na protokol. Siring sa pagsuulog nin mask. Isanitize ang kamot asin iwasan ang mga kulob na lugar. Dumistansya nin sarong metro asin limitahan ang interaksyon sa iba. Aramon ang tamang informasyon asin suportahan ang mga approved na bakuna para sa pagkontrol kan sinabi ng bagay. Number 2 most wanted person sa Daraga Albay, arestado kan mga otoridad. Renz Luna sa report. Arestado kan mga otoridad ang number 2 most wanted person digdi sa Banwaan kan Daraga. Sabi sa ni mandamiento de arresto na arestar ang suspect na namigbiran na si Bernard Magdaong Imarbella, 37 anyos, may agom sarong laborer, as a resident ng Purok 1 Barangay Dinronan, Daraga Albay. Asin sabi sa ni mandamiento de arresto na arestar ang nanubitan ng suspect sa Barangay Tabon-Tabon, Daraga Albay. Asin ini pinag-arestar sa kasong rape na igwang 4 counts asin warampian sa pinag-rekomendar kan korte. Sa ngunyan na sa patron na kadaraga PNP,
nambitan ng suspect para sa magkakanigong disposisyon. Yan ang madagdag na balita din sa luwas. Transluna DCTV News. 15 makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Iba pang mga bareta sa lado lokal. Masunod, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 RE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa! Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw! Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Beat! Sa MaxFit nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of MaxFit. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex.
Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plenax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras mga tugang, alas 6:25 na, padagos kita ngunyan sa mga darakulang bareta sa lado lokal. Community Pantry, suportado Kanalbay Police Provincial Office, alagad may pagiromdom sinda sa publiko. Lawrence Barcena sa detalye. Dainin pagtududa, suportado 100% kan Albay Police Provincial Office o Albay PPO. Ang community pantries na nagbubutwa sa manlain-lain na lugar kan probinsya kan Albay. Ini pagkatapos na ipagunambitan sa DCGB News ni Albay PPO spokesperson Police Major Dexter Panganiban, nawara manin problema na magkondusir din mga pagtaunin tabang sa mga kababayan na nagtitios. Tadainin dapig tatanggihan ang presenteng pangyayari na may pagtios talagang darakang COVID-19 crisis asing kaipuhan talagang magtarabang tabang kan mga Pilipino. Susod kay Panganiban, basta dapat sumunod man giraray sa mga ipinagpapautob na regulasyones kang gobyerno, ang gabos na makondusir kay ni. Kaptang kampahayag ni Police Major Panganiban may kinaraman sa siring na bagay. Ganito rin po ang inisyatibo. So, we will ensure the implementation of the minimum health standard protocols para po hindi po magkaroon ng mga COVID-19 super spreader events. Mas maganda po yung nakakatulong na po tayo sa ating mga kababayan and at the same time, nai-ensure po natin na hindi po
kakalat or mag-spread further ito pong pandemya na kinakaharap natin ngayon. Si Police Major Dexter Panganiban nagpapagiramdom na dapat may pag-obserbar mangiraray kang minimum health protocol sa pagkondusir ni mga manlain na community pantries. Dagdag na bareta kay Basen Ruboy Mata sa Mobile Unit, ako po si LBB. Congressman Didi Cabredo seryoso sa paghahanap ng solusyon sa ngaran ng pagkaon kan mga taga 3rd District Canalbay. Jimmy nasalita sa report. Seryosong maray si Congressman Fernando Didi Cabredo na matabangan maiangat ang pagkabuhay kan mga taga 3rd District kung saan ang sulaminting hagad niya sa mga nasa barangay, pamilya, ipanago sana ang nabauna na mga paghigos para maski guranong mga kadipisilan ang arual daw na pinagahampang kan lambang saro. Dahil basta ini mamamatian kung dahil nagpapabaya sa paghinguwa ang mga tao. Kung gurano kahigos ang congressman sa paghinguwa, na madaraan mga mayhura sa mga taga 3rd District kay puhan tapatan ini para inspirado man ang congressman. Kung dati mga pananom na kamote, mani, gulayo na sinibabang mga root crops sa nipigdi distribuer ni Congressman Didi Cabredo sa mga barangay, ngunyan palibasa establisado na ang mga tanuman sa barangay, produktibo na. Sa ngunyan, mga aatamano na naman ng mga manok ang sayang ipinagtatao, mantang sa masunod basta maghirigos ang mga nasa barangay, mga litso na orig naman ang sa iyang ipapanao. Sa ngunyan sa mga barangay na uugmahon ang congressman sa pagparalibot dahilan sa nahiling niya na talagang naghihinguaman ang mga nasa barangay, lalo na itong mga natauanin na mga manok, nagsasaragibo na nin mga kulungan kung sa oras na magdakol ang mga manok, ang kasunod na papadakulo naman digdi sa 3rd District, iyo ang mga orig kung sa iyo ang didisponero naman kan congressman na makapagtaonin mga lechon para i-distribute sa mga buro barangay. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, 15 kaso ng COVID-19 na rehistro po sa 1st Distrito Canalbay sa nakalihis na 2 aldaw. Jomar Bien sa detalye. Uminabot sa 15 persona ang nagpositibo sa COVID-19 sa manlain na lugar digdi sa 1st District Canalbay sa nakalihis na 2 aldaw. Kan nakalihis na Sabado, saro ang nagpositibo sa banwaan kan malilipot saro ining ini naka-confine sa sarong pribadong ospital kan madiskubre na positibo panalingis sa COVID-19. Kan Sabado man, 5 ang nagpositibo sa syudad kan Tabacoan, mga ini taga barangay San Lorenzo, Pasud asin sa Ramon. Alas ang mga ini naghihilang asin saro ang expose sa dati ng COVID positive patient. Kanakalihis na Domingo kasudma sa Santo Domingo 5 ang nagpositibo. Alas mga taga barangay Santo Niño anas asymptomatic produkto ini kang contact tracing. Sa Banwaan kan o Siyudad kan Tabaco kasudma 2 naman ang nadagdag sarong taga barangay San Vicente asin sarong taga barangay Pangkilingan, parehas na naghihilang ang 2 ini asin sa Banwaan kan Tiwi kasudma man nadagdagan man ng 2 parehong taga barangay Biyong ang 2 ini asin pareho man na may namamatayan ngunyan ang sarong kay ni iyo ang iguang travel history sa Catanduanes, mantangan saro may travel history sa Negros Occidental. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Oras mga tugang, alas 6:30 na sa DCGB. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, nagbaba na daw po din 11% na average number kana rehistrong bagong kaso din COVID-19 sa nakalihis na 7 aldaw sa nasyon. Sigon ini kay Dr. Guido David, miyembro kan Okta Research Group na dahil pa ini maikonsiderar na epekto kang Modified Enhanced Community Quarantine o MACQ. Katakod kay ni piglinaw kan health expert na dai may kukonsiderar
na surge ang biglaan na pagtaas kan narehistrong kaso kan Mayo 1. Napag-araman na nakalihis na sarong simana, nasa 8,245 ang average cases nin COVID-19 na 11% na mas sa baba kumpara sa average na 9,253 sa nakalihis na simana. Alagad kan Mayo, suminakat sa 9,226 ang bilang kan bagong tinamaan ng COVID virus. Mantang nagbaba naman ini sa 0.83% ang reproduction rate kan COVID-19 sa Metro Manila. Uminabot po sa 9,072 ang narehistrong kan Department of Health sa bilog na nasyon sa nakarecover sa COVID-19. Sa pinaluwas na datos kan Department of Health kasuhapon, 966,080 ang total benting bilang kan mga nakarecover, mantang nakapag-rehistro ba nin 8,346 ang kadagdagan na kaso nin COVID-19, kung kaya nasa 51,472 ang aktibong kaso. 94.8% ang bilang kan active cases ang puro mild symptoms, mantang 1.9% ang asymptomatic, 1.4% ang severe, as in 1.1% ang critical. Nasa 77 man ang nagdag sa nagadan, kung sain 17,431 ang total na bilang kaini. Sa kabalugan, uminabot po sa 1,054,983 ang narehistrong konfirmadong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. May 7 laboratoryong dahil nakapagsumiter kan sa indang datos sa COVID-19 Document Repository System o CDRS. 73 po na Filipino mga tugang sa India ang nagpaparahay ngunyan sa COVID-19. Inang sinabi ni Philippine Ambassador to India, Ramon Bagat Singh Jr. Sa ngunyan, nahampang sa matinding healthcare system crisis ang India dahil sa ribo-ribong nadadagdag sa saindang kaso kada aldaw, asing ginatusman ang nagagadan. Sinabi ni Bagat Singh na may direktiba na si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. na all-out support ang itatao sa mga Filipino nasa India. Sigon sa opisyal, 1,350 undocumented Filipinos sa India. Alagad, sa saindang record, 2,000 sagod 3,000 ang nasabing nasyon. Nayaon duman, mantiniduman na sarado ang imbahada kan Pilipinas. Sigon pa man giraray kay Bagat Singh, alagad ang saindang komunikasyon sa mga Filipino. Nagpapadagos, kanakaging semana pighiras ni Bagat Singh ang 2 Filipino na nagadaan dahil sa COVID-19 sa India. Ipinahayag po kan Commission on Elections na dai mapupugulan kan COVID-19 ang pandemic o COVID-19 pandemic ang pagkondukta din 2022 presidential elections. Ini sinabi ni COMELEC spokesperson James Jimenez matapos sa puton sa social media kung magkakanigo ang pagkanselar sa nagadang-adang na eleksyon dahil sa mga nangyari sa India na biglang nagitaas ang COVID-19 na ikinakadanin kadakol na pasyente. Sigon kay Jimenez, bako magkakanigo ang kanselasyon kanakaadang-adang na eleksyon sa nasyon dahilan sa nasa takot. Sinabi niya na pwede sanang suspenderon o ideklarar na failure of election kan COMELEC in kaso imposible nang magkondukta nin libre asin patas na botohan. Sa ngunyan, sarong taon asin 8 aldaw na sana ang natatada bago ang 2022 presidential elections kung sain may gutman ang pigigibong preparasyon kan COMELEC para digdi. Alas 6:34 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Maggi Magic Sarap, my new triple pack na. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. And paleness with the help of Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay.
Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Si Juday po. And Luna! Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan! Choose Nesto Grow to grow happy! Nestigrow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa pulugan tayo asing kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis, konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag matitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Protektado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, baretang unyan sa luwas kang nasyon, arestado po ang sarong pigasabing kamay o kanang kamay o close aid kanagada na ISIS leader na si Abu Bakr al-Baghdadi sa Turkey. Segundo sa Istanbul Police, ang suspect may code name na Asim, asin sarong Afghan national. Ibinurugar man kan intelligence agency kan Turkey na nasabing lalaking saro sa mga nagtabang kan pagtago ni al-Baghdadi sa Syria bago matunaw ang grupo kang 2019. Kainot-inot ang India sa mga nasyon sa bilog na kinabaan na nakarehistro po din sobra sa 400,000 na bagong COVID-19 cases sa laog sa ninin sarong aldaw. Ini kasunod man kan pagpuon kang vaccine rollout sa nasabing nasyon, apisar kang namamatay na supply crisis. Puminakol man nin 3,523 ang bagong nagadan sa laog nin 24 oras. Pero pinaglauman kan mga eksperto na masalangkaw parigdi. Ang tunay na bilang kan mga nagadan sa India dahil may magkapirang nagagadan na dai naman pagre-report. Apisar ka ini gabos na nasa tamang edad, pwede nang makaresibi nin bakuna, alagad may nagkapirang estado pa man gararay na nagsambit sa nasambit ng nasyon. Daday pa makakaresibikan sa indang bakuna,
para punan ang pagtudok. Enot na tinudukanin bakuna ang frontline workers asin mga individual na 45 anyos pa itaas. Sangon niya nagakamati ang Indianin kakulangan sa medical oxygen o kaya oxygen asin hospital beds dahil sa ikaduwang sigwada o second wave kan COVID-19 na mas talong nagpa-difficile sa health system kang nasyon. Apisar kan pagiging saro sa pinakadakulang producer nin bakuna sa bilog na mundo. Aminado ang India na sinda mismo nagsasaparin internal shortage kon kaya nagpautob nin Paramihan Trust na pagbawal sa pag-export nin AstraZeneca vaccine sa ibang nasyon. Nagtutubod man mga eksperto na kaipuan pakusukon kang India sa indang pagbakuna sa mga lugar na may halangkaw na transmission rate nin virus siring man sa 5 estado kung sain nagukundok tangon niya nin eleksyon. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz, mga tugang ang may darakang istorya, hali po dyan sa newsroom kan DCGB. Padingmar, good morning, go ahead. Good morning, BB. Piklaro kan Department of Health ang mga nagsisirkular na post na naging ganyan sa publiko ang mag-inom ng aspirin kontra COVID-19. Sigun sa ahensya ang COVID-19, darakan virus, asin bago kan bakterya. Dahil pigrekomendar ang pag-inom ng aspirin na pangontra sa COVID. Asala na pag-inom kay ni, posibleng magresulta lugod din pagdugo sa lawas asin pagkagadan. Inipigtataw sa mga pasyenteng kay puwan ma-admit sa ospital. Sinabi ba kan DOH? Firming verifikaron ang impormasyon available online sa mga lehitimong sources. Dapat mag-impida ang lambang saro asin aramon ang tamang impormasyon. Sarong pag-inomdom kan DCGB asin kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Business News. Business News. Mga tugang baretang ngunyan sa lado nin pagnenegosyo, ipinirarom na ngunyan sa evaluasyon kang National Economic Development Authority UNEDA ang proposed 24 billion pesos na wage subsidy program na may kamauutan na matawanan ayuda ang mga obrero sa pribadong sektor ngunyan na panahon ng health crisis. Sigon kay Interagency National Employment Recovery Strategy o NERS Task Force Chairman asin Trade Secretary Ramon Lopez, naan pigtagamang 24 billion pesos para sa mga private sector workers. Number 1 sa listahan ang mga 8-point employment recovery agenda kan gobyerno. Pahayag ni Lopez na parte kan wage subsidy sa kamauutan kan gobyerno na mapreserbar asin maproteheran ang pagpapadagos na operasyon kan pribadong kumpanya base sa wage subsidy proposed program na ini. Pagkakarkulong maabot sa 80,000 kada bulan ang posibleng maresibi kan mga nasa 1 milyon na obrero gikan sa pribadong sektor sa laog nin tulong bulan. In kaso maaprubaran ang nasabing proposal, tolo sining i-distribuer sa paginin payroll system kan lambang establishmento de negosyo. Balik tanaw, mga tugang sa 500 years of Christianity. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Ang pag-abot kan ika-18 siglo, pigbalo kan mga obispo na ipasa ang sa mga native priests ang pamamahala kan mga parokya o simbahan. Hindi tanganing makaukod na ang mga Filipino sa manihasyon kan mga simbahan asin dain na mag-asa nin marhay na missionary orders kan Espanya. Inot na pigbosol kan mga obispo na matawanan sindanin visitation rights sa mga parokya. Natulos man na pigkontra kan mga praile sa rason na habon indang saklawan an sa indang otoridad kan simbahan. Ang pagiging otoritarian kan praile nagresulta sa paglala kang namamatean na diskriminasyon kan mga native na padi. Dahil sa pagiging sarado kan praile sa ideya kan lokalisasyon, nagtalubo asin nabuhay bilang panginot na kausa kan mga Filipino ang paglaban para sa diring diretso. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Yan mga tugang nga detalyes kan mga darakulang bareta ngunyan pungal daw.
Hindi po sa DCGB, sinurat po ni News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta. Asin po ang report kan Megaforce Patrol hali po dyan sa lawas. Research para sa balik-tanaw sa 500 Years of Christianity, SM Andes Pinar kang OKFM Sorsogon. Iyan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. GB News Express. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensahe ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe! Ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Namibidan sa albay, dinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan man
Pinaka-idol kang talaga sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Oy, mga tugang, mapuuna da tabi sa pagbabakuna sa mga senior citizen, sa Daraga, may pangapudan tabi si Mayor Vic Perete, sa mga senior citizen na kung mapipwede da tabi, magparehistro na kamo, magpasiring lang kamo duman sa website, mga tugang kang napinagkrear kan lokal na gobyerno kan Daraga. Pero kung kung madidipisilan da tabi kamo, magparehistro sa mga health workers. Sabi ni Mayor Vic, pun ngayang sa Lunes, ngunyan nganing aldaw, ang bakuna laban sa COVID-19 para sa A2 o mga senior citizens, pangapudan da tabi na magparehistro na kamo online na magpalista sa Barangay Health Center o sa sendong official kan Baska, Barangay Senior Citizen Affairs Office ini. Makakaresibo kita din confirmation text halis LGU Daraga, susundon po kamo sa mga designated na lugar kan na behikulo kang LGU para dahil na kita madefisilan sa pagbiyahe. Limitado po ang vaccine kaya magparehistro na po kita. Yan. Sabi yan, mga tugang ni Mayor Vic Perete. Now, speaking of senior citizen, as in vaccine, mga tugang, may mga hapot, sisay mananggad ang pwede, mga tugang, na magpabakuna para digdi. As in, ano ang mga pwede na ibakuna dyan? Mapatuwang kita kay Dr. Chris Giananta, iniyan sa tuyang amigo na mahilig mga tugang sa research, as in nag-research, tungkol tabi mga tugang sa bagay na ini. Ngunyang kung mapunan vaccination, arog kay Mayor Vic sa Daraga nangangapudan, masabutan kan mga senior citizen, kung sisay ang pwede na magpabakuna, as in, anong bakuna ang pwedeng itudok sa inda? Good morning, Dr. Chris. Yes, good morning, Tabi, Sir Hen. Yeah, Doc, medyo pakibaba-baba mo na tabi kan volume kan sa imong radyo, nag-feedback, may feedback. Doc? Yes, sir. Yeah, good morning. At sa mga listeners po kan sa imong program. Yes, apo. Dok, tayo po kita ki additional information kung ano ang sisay ini ng mga senior citizens na piling bakunahan, as in anong punto na dapat po sila makapagdesisyon na makapagpabakuna tabi para sa mga kababayan ta. Go ahead tabi, Dr. Chris, para mas maklaro ini sa satuya tabing mga kababayan. Bako lang dyan sa Daraga, kundi magin sa iba pa tabing mga lugar na pinag-aabot ka sa tuyang broadcast. Sige po. First and foremost, Sir Hen, thank you very much for giving me the time. Tamang-tama man talaga na sa pag-roll out sa inyong vaccine, mas maray nang masabutan po kang sa tuyang kay Manwa, particularly ang senior citizens, kung ano ba talaga inyong vaccine, is it good for them? What are the possible side effects, or ano ang the best vaccine? So yung tulong issues na yan, yung sisimbagan pa po yan. Yes. Inot na inot, vaccine talaga is the best solution to eradicate or to stop this pandemic. And to achieve itong pick-up ng herd immunity, everyone or everybody should have a shot. So kaya encourage po ang gabos, na makapagpalista as in makapagpabakuna. And naturalmente, even the previous episodes na po, discuss na po ining mga side effects. Sabi nga ni pag nagkaigwa, it means to say that effective so vaccine. But the most common side effect definitely duman po sa pinag-inject ka na site is makabat po siya makulog. Yeah, permi na. So yan ang normal yan, Dok?
Normal yan, araw ka na di. Opo. Okay. Yes, normal po yan. Ano kaya ang vaccine medyo mapulot. Ano po? So pag mapulot po ang sarong bulong na pig-inject, especially if intravascular or even intravenous, Okay. makulog po talaga yan habang naglalaw sa system. Okay. So pig-advise me po na magkaigwa lang po gibuhon lang so cold compress for the first 24 hours. Then warm compress na po. Tapos iiro-iro so kamot. Ano po para baka masyadong makulog. Then ang third question, what is the best Vaccine. what is the best vaccine? Yeah, para sa senior Sabi citizen. pa nga ni, at this point in time, the best vaccine is the one that is available or the one that is right in front of you. So, dahil na po muna kitang mamili. Ano po, talagang kung ano sa available na vaccine na ituturok, doon na po kita. Ayun po. And sabi pa nga ni, mas magayon, the earlier the better. Because nag-rise po baga mga cases, it's better to be protected. Yes. Although sabi pa nga ni, it will not give 100% assurance that you will not get the virus. But one thing is for sure, na kapag binakunahan ka po, makakaligtas ka or malilesen sa pag-apod ng serious comorbidities or sa epekto po kaining vaccine. Ano po? Ay kaining virus, sorry. So dapat po talaga magpabakuna na kita. And may mga nagda-doubt po na mga senior citizen na kung pwede na daw po sa INDA, ano po, na magpabakuna kaining particularly Sinovac, which is the only available vaccine sa Philippines. Ano po? Nakulong na babalita lang, maabot si Arrow Kaini, maabot si Moderna, maabot si Astra. Ano po, di na po kita maghalap. Nasabi tanghani, di kita makakasigurado na maabot yan unless na talaga nga na dyan sa tuya. Itong nahiling ta. Yan ka makaka-assure. Ano po. So last mid-April, ano po, kinonsider na po kang FDA na paturukan kay Sinovac ng mga senior citizen for the reason that ang benefits outweighs the risk. Yeah, So correct. mas baka naman po giraray ang benepisyo kumpara doon sa pag-iisip na risk. Kaya nagtugot na po. Alongside sa Philippines, ano po, there are 4 countries na nagtuturok naman po kay Sinovac sa senior citizen. Namely, United Arab Emirates, Brazil, Turkey, and Indonesia. So, panlima po ang Philippines. May nainot naman pala na mga naggaramit ng Sinovac. Opo. Actually, ang UAE, the entire UAE po, Dubai, Abu Dhabi, and other mga Arab countries. Sinovac po talaga ang sa INDA, ang tigtatao. Ganyan po, Sir Hen, may mga naglilibot, ng mga BHW. For the past days, figuran po ako kay text or apod regarding sa nagahagad sa Kuya clearance. Na bago daw po sila magpa-inject, dapat sa ating physician, mag-issue muna kay clearance. With regards to that issue, the only reason where we give clearance, ini po, number 1, uncontrolled hypertension. Pag sinabing uncontrolled hypertension, yan po, so wala kitang bulong, di kita nagbubulong, and ang BP is talagang alangkaw na over 180 ang systolic or over 100 ang diastolic. Uncontrolled diabetes mellitus, gustong sabihin, di ka nagbubulong, or kang pigilan na bulong and diagnosed to have diabetes ka. Pangtulo, yan po sa mga immunocompromising disease. So mga disease ng mga systems like systemic lupus erythematosus. And other mga pigaputang immune deficient disorders. Pang-apat, sa mga cancer patients na ongoing chemotherapy. So, so it doesn't mean na pag may cancer ka, kaya ka na pwedeng turukan unless na nagki-chemotherapy ka po. And panglima,
yan so may mga tigapot ng acute infection, like may ongoing na tuberculosis or pneumonia na currently nagtitreat. Ano po? Yan ang mga kaipuhan po tigapot ng clearances sa senior citizen. And for non-senior na high blood diabetes, araw ka, ipailing mo sana sa reseta na ini po reseta ngayon ni Dr. Giana, nag-follow up man po ako sa iya, tuturukan ka po kaan, mas kailangan kang po ang BP mo. Okay. Doc, klarado ba yan? Alibawa, ang hapot talaga, yan ang mga, paano nga pag may comorbidity nga ako, pwede ako kayan. So meaning, pag may comorbidity o may existing kang helang, importante na ma-assess mo na kay medical doctor. Tama? Bago ka tudukan tabi. Yes po, tama po sir. Ano po, i-discuss ko naman nga ni Digdi. Thank you for telling me that. Para siyempre, ang iba tignan kasi, they alam what to expect. Ano po? So, ano po kayo ang magiging sistema kang vaccination, and this is true with all the vaccination sites kasi bago po yan magturok sa public. Pig-assess po yan kang DOH, pig-apple kitang nag-dry run yan, and they have the permission from the DOH. So, inot po, yan ang waiting area, tapos, pang ang station registration. Sa registration, you have to present a valid ID, with signature. So, i-encode po yan. Tapos, ang next station kaan, itong consent and verification of records. Tapos, ang third station kaan, may vital signs. After vital signs, maduma na po sa doctor for assessment. Ano po? Diyan sa doctor kang assessment, diyan po ang medyo tedious, diyan ang haloy, talagang pigariki sa pong marayan kang examining doctors, po, sa mga mapabakuna. Then, itong papel na tao sa imo, itong registration card mo, ililabel ninda either green zone ka, yellow zone, or red zone. Pag sinabing green zone, mga 15 minutes lang po observation sa imo, then out you go. Pag yellow zone, 30 minutes. Then pag red zone, 1 hour of observation po. Then after observation, iba pong final assessment po kaan. Baka final assessment, piga-ulit po ang blood pressure. Then dumang ka na. Ikaw pa nga ni Sir Ren na bago ka mag-ali sa vaccination area, ikaw pa yan na photo booth. Opo. Okay. Booking instruction. Opo. So yan po ang tabi Sir Ren. Very good. Okay. Doc, salamaton na maray ha. At least nakakukita kidagdag na ideya sa mga senior citizen na medyo nagdudua-dua pa na magpabakuna or sa mga habo magpabakuna o magin sa gusto tabi na magpabakuna kontra sa COVID-19. Okay po, sir. Doc, thank you very much po. Thank you so much, Get Doc. vaccinated. Yes. Okay. Alright. Thank you so much. Thank you. Mga tugang Dr. Chris Gianan po sa additional na informasyon sa tuya ko niya na pag-aaga. Hindi po mga tugang sa DCGB. Salamat kan sa inong pagantabay. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. We got something going on. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes,